بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Muazzaz samiin, Allah tabaraka wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor arzu tomannare fura gorer. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot goronor fore Mokkattú Modinar maze hijrot goijje. Hijrot goronor fore 16 mac, 17 mac foijjonto Baitul Makdisor ikká nomaz foijje. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka Corifor, Kaba Corifor ikká nomaz foribolla, ikká kebela gori nomaz foribolla buliyore beca beci dilor maze cók arzu tamanna loiyore ór mikká saát tákito, Allaye hono wahi nazil gorer ne, ikká firi zaibo illa buliyore. Kiyólla Ibrahim alaihis salatu wassalame baindí de gór, foila kebela, iyanor ikká zaibolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor arzu, ummid, tamanna hár oktor maze asmanor uzu sai sai tákito. Allah tabaraka wa taala boyan goredde, "Ya Muhammad, tuñí ór mikká sai tákodde, iyan añí zani, Allaye dekér, Allaye zaner." Allah tabaraka wa taala Allar nobire order goijje, nomazor oktor maze firi zaibo illa buliyore. Beci rowayetor maze asor oktor maze firi giyé goi, ar baz rowayetor maze zuhur oktor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinattú ziba Masjid al Kiblatain asé, iyanttú firi giyé goi. Musolman ókkol zetará fuare nomaz foijje, in beggúnore firi zaibolla buli Allah tabaraka wa taala order goijje, beggún firi giyé goi. Lekin Yuhud Nasara ókkol itara e hotá iyan zane, tarar kitabor maze iyan leká asé, firibo de iyan, hoçé firibo, hon okto firibo, in agottún hóbor di raikké Allah tabaraka wa taala. Lekin itarattún hásod asé, kena asé, ducmoni asé. Tarar bútottu kiyólla nobi no aiyé, eçé kiyólla tarar hotá no soler, iyanolla buli hásod loiyore tara inore mani no farer. Allah tabaraka wa taala Allar nobire zeéñtte order goijje, fuare sahabaye keram ókkol beggún firi giyé goi. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. E ahle kitab ókkol, Yuhud Nasara ókkole zane, Tourator maze, Injilor maze eçé iyan leká asé, lekin tara inore cubai raikké, inore no mane, inore mani no fare. Allah tabaraka wa taala itarare hoódde, وما الله بغافل عما يعملون. Itara ki gorer no gorer, Allah tabaraka wa taala behétor zane. Inor saza Allaye itarare dibo, kiyólla itara hókore ruwai raké de tolla buliyore. Ekkán hók ciz sabet asé tarar bútore, tara zane iyan, Allar nobiró sine, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore bála gori sine, Kuran Coriforó tara sine, Kuran Corif Allah tabaraka wa taala nazil goribo de, e Kuran Corifor maze in boyan óibo de, in beggún zane, lekin tara mani no farer. E hotálla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára onora hár okto maze zani funi, ei Yuhud Nasara ókkol in beca beci Allar boro ducmon, Musolmanoró ducmon. Itara hókore luwai raké, ar añárare loiyore itara honodin razi no óibo. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Itarar din iyanore sóiyi buli hoi zetin kobul no gore, etodin tarar muhabbot goli no faribo. Tóile hítarar hotá bad di, lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamor ayat iba nazil óiye, Allah tabaraka wa taala ye Allar nobire zettó firi zaito hoiye, saf saf beggún firi giyé goi, sahabaye keram ókkol uddúa hoçé Baitullar ikká firi giyé goi. Ó báiyain, hár oktor maze bála hamor arzu gorí, bála hamolla acá gorí, Allattún magone iyan córan jaiz. Allah tabaraka wa taala añárar nobire takrim goijje, alhamdulillah, ziyan arzu goijje, tamanna goijje, Mokka Corifor uzu firi zaibolla firi fele Allah tabaraka wa taala. Aziya fura duniyar musolman beggún Mokka Corifor ikká nomaz forer, alhamdulillah, wahdatul muslimin fit tawajjuh wal ibada. Manúic zeçé óuk goi duniyar ze hono kuna maze beggúne nomaz forer de, Kaba Corifor uzu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ek oktor maze beggúne, fojoror gúm fojoror okto, zuhuror okto, asoror okto, beggúne Kaba Corifor uzu nomaz forer, alhamdulillah. E Kaba Corif kó de híba fura duniyar musolmanor Kaba. Há? Beggúnor kibla. Allah tabaraka wa taala e Mokka Córifor becá-becí boro izzot córof raikké, alhamdulillah. Ahlul kitab ókkole iín zane, lekin mani no fare. Ikhwani, ei tará ki gorér no gorér, Allaye beggún zane. Hé? وما الله بغافل عما يعملون. Añára ki gorír, hítara ki gorér, har dilor maze ki asé, hone ki goittó sar, ki no gorér, iín beggún Allah zane. Huciyar báiyain, huciyar. Ar zonolla no goríyo, ar zonolla hasod no goijjó. Hókkoré no cúfaiyó, misá hotá no hoiyó. Háram no háiyo, háram no háiyo, háram hamor uzu no saiyó. وما الله بغافل عما يعملون، وما الله بغافل عما تعملون. Iín beggún Kuran Córifor ayator maze Allaye hoi diyé, Allaye no zane de no, Allaye ekkena fursot de de. ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Allaye hoddin fursot de de, ar mottor doromor sókto doradori ar ekkoré céc gorí di. Onora só, duniyar maze hodún batel ókkolore céc gorí di, hodún añárar sukor ore hoto dilla manúic hótom ói zargói. Nizore nize boro buli tháre, boli buli tháre, takot ola buli tháre, ar zonore cúñço mone gore. Mozlum hoó de íba hár oktor maze cókti ola, zalem hoó de íba komzur. Kella mozlumor sáte Allar nusrot modot asé, etolla buli are. Ikhwani, honodin ar zonore zulum no goijjó, zalem no boinno. Mozlum boni tákile bout behétor. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.